បាទសួស្តីអ្នកនរអគ្នាថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកនរអគ្នារបៀបធ្វើ logo មួយទៀតនៅក្នុង Adobe Photoshop ហើយ logo នេះក៏ខ្ញុំត្រូវបង្ហាញទៅសិស្សរបស់ខ្ញុំដែរអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងធ្វើរួមគ្នាតែម្ដងបាទអញ្ចឹងទី1គឺខ្ញុំត្រូវបង្កើតក្រដាស់ឬក៏ទំហំក្រដាស់ការងារមួយថ្មីបាទអញ្ចឹងគឺយើងចូល file ហើយយើងយកពាក្យ new បន្ទាប់មកយើងត្រូវជ្រើសរើសយក print បាទហើយយកខ្នាតជាសង់ទីម៉ែត្រឬក៏មីលីម៉ែត្រទៅតាមយើងចង់បានបាទអញ្ចឹងខ្ញុំឧទាហរណ៍ខ្ញុំប្រើជា20សង់ទីម៉ែត្រ logo មួយហ្នឹងដើម្បីស្មើនឹង2ទឹកបាទហើយ resolution គឺ pixel inch ហើយខ្ញុំឧទាហរណ៍ខ្ញុំយកត្រឹមតែ200ទេតែអាហ្នឹងគឺវាអាចធ្វើ300បាទទំហំ300បានប៉ុន្តែយើងគ្រាន់តែឧទាហរណ៍កាលណាយើងឧទាហរណ៍ធំធំពេកវាធ្វើឲ្យ resolution យើងដើរយឺតបាទអញ្ចឹងយើងឧទាហរណ៍ល្មមល្មមបាទអញ្ចឹងអូខេមកអញ្ចឹងគឺយើងបានជាគេហៅថាក្រដាស់មួយគឺបែបនេះហើយយើងចាក់ពណ៌ gradient មួយមកយើងមើលពណ៌របស់គេយើង gradient ដែរ background គេណាយើងបាទហើយបើសិនយើងធ្វើ logo ចង់បានតែ logo ហ្មងអញ្ចឹងអានេះយើងអត់ធ្វើទេតែអានេះគាត់យើងចង់បានជា background អញ្ចឹងណាតែបើយក logo នឹងទៅប្រើជាផ្លូវការគឺ background យើងអត់ធ្វើឯងព្រោះយើងចង់បានតែ logo ឯងកាលណាយើងធ្វើនឹង background វាជាប់ទាំង background ទៅយើងយក logo ទៅប្រើជាប់ background ហ្នឹងណាបាទតែឥឡូវគឺយើងគ្រាន់ឧទាហរណ៍អញ្ចឹងគឺយើងហៅ tool មួយបាទ tool gradient បាទហើយយើងនេះយើងរើសពណ៌បាទយើងអាចចុចលើហ្នឹងដូរពណ៌វាទៅតាមដែលយើងចង់បានឧទាហរណ៍របស់គេពីពណ៌ខាងក្នុងរៀងភ្លឺយើងតិចខាងក្រៅខ្មៅបាទអញ្ចឹងយើងអាចដោះវាទាញតម្លាក់ទៅហើយបាទយកពណ៌បាទឥឡូវខ្ញុំយកពណ៌នេះចុះអានេះខាងក្នុងចុះអានេះពណ៌ខ្មៅចុះណាបាទខ្ញុំយកយើងកម៉ៅនេះកម៉ៅនេះបាទវាមិនមែនខ្មៅចំទេខ្មៅចំហ្មងនៅគៀននេះអានេះរៀងបែរថាវាអាយគៀវកម៉ៅអូខេមកបាទបន្តមកយើងអូខេទៀតហើយយើងរើសម៉ូតតែយើងចង់ប្រើជាម៉ូតអីនេះបាទម៉ូតមូលឬក៏ម៉ូតបណ្ដាញពណ៌ឥឡូវយើងប្រើម៉ូតមូលហើយយើងចាក់នៅក្តារមកបាទជួយស៊ីដើម្បីជួយវាត្រង់បាទគឺមិនបច្ច្រាស់នេះយើងប្រើពណ៌បច្ច្រាស់អញ្ចឹងយើងចង់បានអាយើងភ្លឺនេះនៅក្នុងទេបាទអញ្ចឹងយើងអាច control set ម្ដងទៀតហើយយើងអាច reverse នេះឬក៏យើងคลิกទៅដូរពណ៌បច្ច្រាស់មកវិញណាបាទឥឡូវខ្ញុំអត់ទាញបច្ច្រាស់មកវិញទេគឺខ្ញុំជួយលើនេះទៅគឺពណ៌ហ្នឹងបច្ច្រាស់ទៅវិញហើយណាបាទហើយយើងជួយស៊ីដើម្បីនេះបើយើងអត់ជួយស៊ីមិនថាវិចចេះបានស្រេចចិត្តណាបាទនេះឃើញទេឃើញវាភ្លឺហ្នឹងហើយបើយើងចង់ឲ្យភ្លឺជាងនឹងទៀតអីចឹងយ៉ាភ្លឺហ្នឹងរៀងធំជាងនឹងបាទយើងអូសឲ្យវែងតិចទៅម៉ែអូសដល់ក្រៅនេះបាទឥឡូវយើងដាក់វែងប៉ុណ្ណឹងមើលនេះឃើញទេរៀងភ្លឺហើយខ្មៅហ្នឹងរៀងសល់តិចជាងណាបាទមានន័យចឹងបន្តមកទៀតគឺយើងឲ្យវាបង្ហាញជា layer F7 មកឬក៏យើងប្រើតាមនេះក៏បានដែរនេះ F7 ណាបាទគឺដើម្បីយើងងាយស្រួលយើងបង្កើត layer ធ្វើ logo អញ្ចឹងណានេះយើងចុច line នេះបង្កើតជា layer 1ហើយនេះມັນយើងចាំមិនបង្កើត layer គឺការពារកុំឲ្យវាជាប់ជាមួយ background បើជាប់យើងពិបាកលើកដូរទីតាំងវាណាបាទឬក៏ពិបាកធ្វើអីផ្សេងទៀតបាទបន្តមកគឺខ្ញុំយកជារូបមូលនេះបាទហើយខ្ញុំរើសជា shape ដោយខ្ញុំចង់ឲ្យគូសទៅមានផ្ទៃស្រាប់អញ្ចឹងណាបាទហើយខ្ញុំ click លើនឹងមួយទៅខ្ញុំអត់គូសទេខ្ញុំ click ខ្ញុំចង់ដាក់ទំហំមួយច្បាស់លាស់អញ្ចឹងណាបាទឧទាហរណ៍ខ្ញុំដាក់15សង់ទីម៉ែត្រ logo ហ្នឹងបាទ15សង់ទីម៉ែត្រ15ដក clear cm ហ្នឹងសង់ទីម៉ែត្រហីបាទហើយ ok មកអញ្ចឹងគឺយើងបាន logo មួយ15សង់ទីម៉ែត្រណាបាទរូបមូលមកមែន logo មិនទាន់ហើយបាទគឺយើងបានប៉ុណ្ណឹងពណ៌សណាបាទទី2គឺយើងពណ៌សគឺអានេះបន្តមកយើងធ្វើពណ៌ខ្មៅនេះមួយទៀតណា
bà rứ co dương phở chia bọt bọt không ai ní bà lấy kim đồ vậy nhưng mà đâm một lịch rồi ní nhưng vô bọt màu gradient bà dân bức xanh ở trong ban gradient cứ dương từ châu và lại vì chà quýnh bà lại nắng hay dương chữ lớn hiện dương ở gradient bà thì nhé bà và toàn bao dương trong đồ bó bà dương chữ lớn đi máu đau hay đi ban chẳng nhẹ dương mơ khẳng đi sò chiến bà sò chiến bà chẳng dương ai chờ thờ thì nắng hơi về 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 từ phía mời chắc từ phía bà dương ai chỗ nắng nè từ phía hiện hiện vị mà này chắc ai ai sẽ đây nè nè khi hiện hiện vị chắn hơi dương cái hai ta sò nắng vì hiện lập tự bạch đây bà dân mi thay dương dương scale vì thông mình tích bà thông thông nắng vì vì bạch này dân dương run po khmer bà run po khmer là mô một tích máu bà dân color này đi ra bà dân chụp lên này như này color này à chúng nói như này color một một máu dân po so này lên sơ miền này nhé bà mày là dân bị lăng khống mày so này nét mày của này nét đấy là sao dân tiền này ai mày khát máu chẳng viên mày đi chờ nhé bà chẳng so so tích tích này nè bà cứ miền hình chẳng và dương tin mình chắc cứ so màu quỳnh chẳng bởi dương chẳng ở hà ní vừa xanh là dương chẳng ở yên khách tích tiết bà nè po so yên khách mà này tích tiết dương ai thưa chẳng bán dương cần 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 lại nắng nè bà cứ nắng ấy nhưng giờ bình nắng nè bình nắng và to mới dương bờ stroke dương châu lại mình với nhẹ nắng thì mình thấy dương ắt cù pi tăng này mà cù hạt so mỗi ngày mùi dương ắt cù về hay dương đại râu với so trẻ nhé nên nên chẳng hay dương đã thùng hùng viên đi máu đã tần ná mà thấy tần nắng bởi chẳng thông như nắng phải phải ăn sàn sắp với nhắn tới và lấy ưu thôi nhưng giờ là mà thấy được chứ và dân dân ban sùng nâng mũi thì nhỉ và dân dân ban sùng nâng phần tay dân thử ca mà cho anh tiết nè anh ấy bà nè mê thay bò nè mùi tiệt chẳng cứ dân ai copy vía và copy ở nắng ở bàn pì mà rứa co dân vừa chia lại cái này cho về phần này bữa sau này dân cho hẳn ấy về nâng miên sung tăng anh ấy tiệt lấy dân mơ rụp bọc kê nâng miên miên thử phọc ấy vậy à po mai đi miên phọc ở bữa sau là phọc xe nhà à po so đi xe chẳng dân thử thử xe kia ở ai phải stroke ấy mà phải stroke nâng cứ mê là phải phọc phọc từ mùi kia dân dân mơ tới ní vi ở phố tê và bỏ khám áo có ở đây và bỏ khám áo ở tê và dân dân ách phở phần năng và bà vi phố á mơ tới được dựa phố hề tại bởi dân phố mê ni tha dân thử vừa năng mùi tiệt đã vi phố bà lấy dân bà phố hà lấy dùng vô phố hà này cho nè phố hà mùi nè bà pi này phô hề bà chẳng cứ dương ai copy vía bà copy nắng bà control chê máu dương chưa cu không đăng tiệt hay control thí bà dương dương chữ a xí đang bay bự à đang mùi tiệt chẳng á nè bà và tay khăn ông bò tây bọc kê ní cứ bò so bò phe mền bò so đấy mà chẳng dừng dừng ai tự đầu vía nữa anh ấy dừng vô chia mặc bò máu và do mặc bò nhưng mà mưa mặc bò đọt vía sân tại và đọt sân vía lột cho nhà đi màu chẳng vô bò so mà so ở trời thế nhưng chơi lên đi đầu ba dừng một phe phần này này phần này và thầy vô phần năng cho nè tùy đứng á thấy stroke nó ngô ni đà được mà về nhé hiện bây giờ phải hiện chặt về dân giờ hiện sẽ hiện nắng nè hiện phần này hãy stroke của dân thời giờ phần năng này hãy bơi chân ở đôi khía dân dân ba cái năng màu vĩnh ba cái năng mưa lấy po về nè nó khăn khổ nè và dân ai copy về bàn nhé copy về mà làm lên năng nơi p thì dân đâu bỏ po stroke này dân chơi là stroke nắng á dân chơi lên nắng
nè bây giờ này dân cho chắc vì ai khóc nè chắc dân vô một phạt nè này máu mà máu phạt nó ok bà thì nhé rồi cô dân ngặt bạch đã stroke thì bởi vì đôi khi chẳng dân đọc stroke chào bằng tới tôi thông mấy dân dân bởi cho nè ô tô bằng tới nhé thì cho nè bà dân mấy tha dân chọn man thông những nắng dân bởi vì hãy bởi tôi những nắng dân bởi vì chẳng nào nhé bà chẳng cứ dân man bằng nắng và toàn mà tiết cứ dân chăm ram vừa gặp buồn nè bà dân mưa khơi trùng mưa sma thế nè chẳng dân ai copy ở nâng bàn á copy ở mùi nâng tiền á control c máu bàn mùi tiền đấy hãy dân thử đầu vi ở từ dịp po nè po po nè po nè po po nè cơ bàn nè và vừa nè môn của bàn nè ở đây đôi khi nè đây dân đầu vi máu ở dân lư chiên à mạnh tịch bà nè mây tha nè hiện cha nè hiện lư trong xó xó bu mà xó bu do anh em mong đấy bà nè thế hãy dừng control thí pru mi tôi chích máu bà inter máu nè khởi nhé khởi mây tha viện dương ban à không nên một tí đấy nè bà khởi nhé ban là nặng ạ bà và toàn mà tiết cứ dương chấp đam lục vỉ và lục này cái cặp gì ấy bây giờ cặp chữ bùn trống á bà dân miền này tha dân làm bay cắt má là lấy vị trí xe dân cắt phở cắt cắt cái để bà dân dân thời cần vượt vì ở tới chỉ layer thôi mà là mà làm lơ vía nè nên này kiến nhé mình lơ lại nhé lại so vía nè bà hãy giờ bị tha right layer bà ở vị tới chỉ layer thôi mà đá nhé thôi nhé bà và to máu cứ dương vô à select ní ní bà hãy vô một cù tròn che máu trong ban tùng hùng bên nãy dương cù bên nắng bà bên nãy dương pê thì dương cù chẳng hình vì ai ớt mà vì ớt mà cả đà như thế bà chẳng đầm bây giờ vì mà cả đà dương thời bị chào vì muối dương bậc cả lì giờ muối bà chạ năng pò ấy có bán này pò so mùi mà được có pò ấy dương bà chạ pò năng hói bà dương thử sẽ lệch lừa nắng lừa à pò mùi ní à mù ní muối bà chụp xí ấy mùi tiền nhé và to mà nè bà suy tam viên nè ở về hột mà sma cả đà thế lấy giờ mới nhưng mà đòn tí đấy nhưng cụ tới vì ai vì chân là lấy nhưng đại vì ngay cho nằm bay xuống và cho là nó muối chích xí thì nên mùi tiệt hay nhầm đạn này máu nè thấy nhé và toàn mới vì đau là tiệt phần trăm dân vừa hói trăm tầm rong vì làng vinh của lấy dân tầm rong này thở sần và rứa con che không ăn này nhưng mình đau sệt mùi vinh và năng vì thấy anh đi về dân cho ai việc đá tầng o chứ tầng o năng máu công an này và chưa giờ lừa muối chích xí khô mùi tiệt mà tầng o này máu cái đào kế cái đào tầng off mà kia mà chẳng dương ai cho lừa ní dương quả đặc chay dương biết đây là bất dương ăn miên vô à và cù so đằng máu thì dương quả đặc chay đầm bèo hộ cái đào khơi gì hãy dương chơi control chóp chơi lơ à và lo ní này à mùi và cù lắm rồi lừa lắm nè vì chơi như sợ lệch chẳng dương lúc vì chào mình dương ăn vô với tiền này quả đặc chay với đầm bèo cái đào buộc bởi chia sẻ là chết nhưng ngộ cả đào khử nhỉ dẫn dân cho là rút đại là mua mua nè bà mua nắng nè bà delete viết tờ cái gì nhé bà to máu dân cho select transform lịch sẵn ở vị trên nhà ní hãy dân mouse đám và vào việc đây nè thế bà dẫn lịch tầm râm sang khang ở lưới này tiệt bà thôi khỏi mình khó á dân khinh vừa vi lẹ cho khổ mày nơi xa dân tùm râm ta chuyên sẽ nằm chè chân nhóm control out sật mà khỏi vĩnh tại bao nhóm people mà thấy control sật bàn nè một đoàn tiệt nè mini thai dân sẽ lệch tầng o nắng mà mấy cái dân tùm râm ta chuyên sẽ nằm nè nè chuyên sẽ nằm nè lịch lừa khổ mẹ nè cái nhé hồi viên lừa khổ mà xa nè tiệt và toàn máu dân thưa làng vĩnh từng trố chích lửa ní bà lửa mùi nắng hãy dân lục tiền lục bà tục là sẽ lệch như tê bà hãy dân cho nó delete
cho select transform lesson anh ấy copy control thí đó và to má dương mà đám và vào về nhé bà khinh mà đà lại thấy dương delete và dân khinh vi chân gì riêng này và tái po khóc nìa mình chăng à bà dân dân chăng ai vi khóc nìa dân chạy anh ấy hao giờ anh ấy po này hay dân anh ấy dân thử select về bà họ thu này select này muối chuyện này muối bà cho à, nhà bố đấy mày lấy này muối tiền chẳng những chạm po gradient máu này những gradient này cái nhé nè plu nồng cái áo yên kiều kiều và cái áo nè sum kiều kiều và chẳng những ai cho gradient này hay nè gradient do mù lớn hay kiều và kiều à lấy chấm lon mà kêu mong ta ủa cho họ và do đây nồng và cái áo nhé cho chọn lại cái áo môi mặn và để hiện kêu ra tịch bà có mấy dân chơi cho một cái đá giờ một mũ lắm bà chơi cho một cái đá lần máu cụ vía nhẹ phải nhé bà cụ can là thống kêu nó lập từ nông ấy nó so ta lư lư trơn chẳng á bà chẳng khơi trộn đi máu bà vẫn nằm thấy bây giờ thời ca đôi dân ở việc phục y tịch đuối dân ai cho layer và layer style be well import nè bà ấy nên tịch tu chứ kháng bà kháng dân thoi cái máu nè thoi đi máu bà hay anh ấy cứ dân thoi đi máu đấy bà ở bây dân trái viên kháng bà dân thoi tích mà rồi xa kê tí thì mưa đó đi tí bà lịch phi mà bà hàn ấy mất thẻ em mới mình đấy bà tí chân máu bà ok bà ấy và hay bơ à nè bơ xin là dân thời ca dân đá dân mới đấy điền màu trên khẻ dân ai cho lưu vi trắng cho bà ai thơ cái lô nè ai thơ cái lô cứ trên cầu và to mơ đi nó mỏ hay tiền bà định máu bà đồ po bà tiền sai trên sân thế nè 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 cái phần gặp bất kỳ tí thì bà hay gặp mai tịch tịch thế này bà nè này máu hay thông như nó đi cho nghĩa là thông đó bị khơi chè chẳng á phần bọc kín tí để mưa khơi trắng sang ra mình khơi như không và không ai như nó đi tiết cho và không ai chịu rồi và đi xài thông như nó đi tiết mà phần này cho thoi cái mày lự mày về chẳng hạn đi thoi bán và ok mà nè thành viên bàn tí nè và phần nắng và hào giấy và toàn mà tiết cứ nè sò đấy hả lấy dương hào giấy và chẳng cứ dương vừa sò cứ mơ việc cầu bà chẳng cứ dương thời cu việc xài cầu muối và cả layer mùi máu do xài vùng mù nữa bà hãy dùng cho chị phạt mà do chị xe tiết lại nó do chị phạt hãy dùng cho một cụ lên nắng bà làm về mù lõ cho chị bà hãy dùng cho time space làm bay rè nè bà dùng rè hãy dùng play space bà anh ấy dùng cầu một tiết đi chụp space này để xa dùng thời ca dùng thoáng thích dùng chọc mà thích ồ cái nè so cái kia chơi hay dân đã kia này máu và hay play space làm bay ở việt châu nhỉ đấy à space tít tít và hiện phần năng hay play space và rùa mình đi và khất từ lơ tít và phần năng cho nhé vô phần năng nè phần này và play và toàn máu dân giờ so thì ní và hay click nữ nè dương pê thì dương dương mai ở ba trăm xe nó về miền nhà cầu muối à nó từ ban này vay lược xài bàn đấy dương chơi lừa đằng máu và toàn mà tiết dương ghi mất cái bi âm đập bị dù và dân anh ấy dương ai phở chỉ spec độ clear của bán phở miền thì mùi tiết cứ
rung vía và rung space này cho vào nhà mùi này nè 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 lại ní á nè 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 lại đi dùng thực phẩm đi chơi tí nè và anh đang cứ miên mô rê space nè nè khởi nhé và dân phía khác dân chưa mô rê nó có bán dân rung space của bạn nè rung rung dạ miên này nè space dân space lực khi vô mùi phì dạ thế nè và anh đang có bán nè và lấy những hồn spare này là làng lừa đi sân tới nè tại vì phần nắng hay khi nhung nè anh ấy pi rồi ấy nữa toàn đi tiếp nhưng đã mới buồn rồi mới phải trái nơi tư điệp và cùng môi rồi và phần nắng và mơ mơ nó tư điệp đã và bây rồi nhưng mà và hay dừng spare này tiếp tới bây giờ từ vậy nè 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 thế và chia chắn và đi cô có cái dừng trong bàn thông như đang tích tiết và mới cài sập mới mà nhá cài sập trong trong tư hình như ấy vẫn phải phèm và phải phèm này phần này hãy dừng lục spec mông này với muối và xó xó kế bò năng ấy và tò máu cái miên ấy kế là xó và dừng mơ hiện clip nha này hiện chết chiên này đây xa mau pi à sùng dương nên là nó dương phơi dương thông truyền dẫn á nè cái thông và chân về dương phơi là dương tàu chuyện năng tay dương ai và ruộng bán này nó control thi máu nè chỉ ao xí nó bây giờ về cho thì chết nè và nè vẫn năng chân là so dương mấy cô viên ở chọc tịch đài từng hùng nè phải trám là sao là phải mùi đấy và chân là phải trám lo tiết cái này dương ruộng mà so nó có về ruộng này chân tòa mà kê miền hiện đôi phò hồn tí hay nâng sẽ đầu hồn tích mà nhé nè và dừng mớ nì châu phò ta đài l bì vệ im bò hồn đài l và tòa mà phần năng phò hồn tí phần năng nè nè và sẽ dừng chọn phò hồn nè anh ấy chùm rơi phò hồn ấy tùm hùng phò nè và anh ấy một phò và tòa mà miền sẽ đầu hồn tích mình sẽ đầu nè sẽ đầu và sẽ đầu hay sẽ đầu cái khmer gì và chân đồ không ai đài mà và nè hãy xếp đồ kia nó đôi chuyện mà nè những đoàn này đang bay có máu bị đau như một áp xây nhiệt à năng tờ tập phở mà nó ốc chích dương nó năng nhiên phở xếp đồ đáy tỏ đó biết việc cài từ từng ngọt chân một cái điện bằng được hả nè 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 bằng màu trái nè và hãy cô mình khuyên phía nhân phía đất chân thoi xài của mọi phía phía hãy cô vì mình thông chân phía đáy chân nè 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 cầm liệt và thế và nhé anh em mong gia tịch vinh để hiện chọn gia tịch vinh nhé và từ vài giờ phần năng đây hiện trình mà tịch tiện này như phần này nhé vài giờ phần này thế và thấy ok màu nhé và chẳng khơi nhé khơi bàn và tụ bay mình đôi này và chẳng năng ấy miền phần năng nè logo năng dân sừng khâm tha nè đó khnề toán và chân năng ấy và hãy chui lại chui xe phong á